Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nyob zoo sawv ntxov rau nej os. Nag hmo ces kuv tuaj puag nram Vias no na, kuv tuaj saib kuv tus phooj ywg os. Ces tag kis no pom huab niab kuv nyob rau xab ob na. Kuv tuaj rau hauv hoo nkas hauv no, hoo nkas lawv hais tias hoo nkas Suav, lawv lub zos Suav, nyob ze rau ntawm moos Xais Xeb Tham na. Moos Xais Xeb Tham, hoo nkas Pes Tawj. Ces hnub no yog vas thiv lawm, hnub no yog vas thiv lawm ces cov neeg so, ces qhov no yog lawv qhov chaw uas ziab khaub ncaws na, lawv qhov thiab peb qhov thiab. Thaum ntawd kuv tuaj nyob ces yog saum no chaw puv tag lawm no ces ziab kab no lawm tom no, ti nkaus puag tom no, twb tsis muaj chaw ziab tag nrho ces muab khuam pawg lug rau ntawm uas tej niag ntsa vaj no na. Pom huab niab xwb os lawv, kho siab tshaj tej hnub zoo no na. Kuv mam li tsom uas peb cov hoob nyob hauv no rau nej saib na. Ces kuv nyob rau puag saum xab ob no ntsia rau hauv no na. Ces cov no yog chaw ziab khaub ncaws, yog saum no puv tag lawm no ces yuav tau nqis pais ziab rau puag hauv na. Ces tej no yog chaw pw. Hauv ntawm no yog hoob na. Ntawm no yog chaw ntxuav tais diav lauj kaub. Tab sis kuv tsis nyob, kuv tuaj saib kuv tus phooj ywg xwb ces ib chim tej xwb kuv twb yuav rov qab na. Pw pawg lug zoo no, saum no yog es sab saud. Ces cov thaiv thaiv ntaub no yog lawv pw hauv na. Ces kuv tus phooj ywg pw puag saum no ua saum no. Cov no ces kuj yog tib co mab xwb, Hmoob tsawg tsawg los. Tus phooj ywg pw puag saum no, pw tib tug no no ces kauv pam xwb. Ces lawv cov chaw nyob no ces nws muaj yim lub txaj ces neeg yeej puv tag nrho li na. Mam li coj nej mus saib ua ke hauv xab ib hauv no yom, hais tias lawv tej tsheb ne, lawv tuaj nyob lawv tso li cas thiab lawv tej kev nqis mus hauv ne zoo li cas. Ces peb pab ua ke na los. Peb pais ncig saib, rau qhov kuv pais ntev ntev los ntshe twb tau ib hlis ntau los yog ob hlis no kuv tsis tuaj lawm. Ces tej chaw nyob zoo li no na. Kawg mas. Xab no ces xab ob neeg nyob puv tag tab sis neeg tsis tawm xwb. Chaw nqis qhov no hauv na. Ho saum no nce pais rau xab peb. Thaum ub kuv tuaj nyob ces kuv nyob xab peb nce qhov no rau puag saum los. Tsis paub tias thaum uas neeg lawb hauj lwm thiab thaum uas lawv uas sawv ntxov es 7 moos es noj tshais tag los nqis los mus hauj lwm no tej no ces sib txiv qev rau hauv lawm. Ho thaum los los tsis paub tias neeg ces vij vooj vij vooj vij vooj nce rau saum no xwb. Ces ntawm no yog ob lub qhov rooj li os. Ob lub qhov rooj ces yog hais tias leej twg pais ua si los na, ces lawv muab lub qhov rooj no xauv lub no thiab lub puag tod tib si no lawv yeej tsis pub. Yog hais tias mus dhau li 11 moos na yom, ces lawv yeej tsis pub nkag los li os. Lub no yog lub qhov rooj ntoo, ho lub hauv dawb dawb hauv no ces yog uas qhov rooj hlau los. Ces muaj ib tug los pho pho zov no thiab. Tuaj pom txog teb chaws no nco dhau. Cov no yog uas Phab Mab nyob, Phab Mab thiab uas nim no Nplog thiab Hmoob sib txuam pes daws nyob rau saum no. Zaum no noog rov qab tuaj puv nkaus na. Thaum uas yuav luag txog 30 ntawd ces cov neeg tawm tag, tab sis no 30 tag ces neeg ho tuaj tag li. Tej khaub ncaws ces dai pawg lug li no xwb tiag lawm. Lub neej nyob hoo nkas ces zoo li no. Tej no ces yog lawv cov tsheb uas lawv caij tuaj hoo nkas, hoo nkas es tej tug ces lawv kuj caij tuaj tso li no, ho tej tug ces lawv caij mus tsev. Ib yam tias ua hauj lwm lawm ntawd ces lawv caij mus tsev lawm ces tag kis lawv mam rov qab tuaj. Taug kev pais ncig lawv tej chaw no. Lub hoo nkas no ces loj tshaj plaws na, nyob rau nab qhov luam Cas hauv moos Xais Xeb Tham. Kuj tsis paub tias xyov lwm lub loj dua no los xyov yog lub no yog lub loj li na. Tab sis txawm li cas los thov txim rau cov uas caum caum kuv qab hais lus tas tab laus los txhob xav li cas na los. Wb puas zoo nkauj thiab? Wb ob tug niag plaub hau ntxhov xwb. Wb xav luag. Kuv tus phooj ywg no ces kuv nco nws tshaj plaws na, qhov tseg tsis tau kuv pheej tuaj saib nws. Wb sib sib hlub os. Nyob qhov no tsom me pub ntag. Kuv nco nws ces tej thaum ces kuv yeej tuaj saib nws li no. Yus muaj ib tug phooj ywg zoo li no ces yus pem qhov twg los yus nco nco nws tas zog li na, nej puas zoo li kuv? Cov no, cov qhia nej os, cov puag saum no yog cov lawv cov txiv neej thiab poj niam lawv tuaj ua hauj lwm, hauj lwm lawv hais tias xa lab xaus no kuv tsis paub tias lo lus Hmoob yog hais cas yom, tab mas nws ua cov mob fais tshav ntuj na, mob fais tshav ntuj zoo ib yam li puag saum qhia nej os, zoo ib yam li puag saum no. Taw tes twb tsis nyaj tag nrho no. Nws ua cov mob fais tshav ntuj ces cov neeg tuaj pais nyob rau cov huam phav no yom. Twm no ces yog twm, kuv tsis paub tias xyov yog twm dab tsi na. Thaum lub sij hawm sawv ntxov no ib pliag, ib pliag cov neeg nqis los ces tej no ces kev no ces ntsawm nkaus na. Kho siab tiag tiag li os. Puas tab ces kuv tus phooj ywg wb tuaj puag tod, tom no tuaj na. Ces cov tsev no loj tshaj plaws li. Lub puas tab kuv taw taw tes tsis ncaj ke tag nrho ces yog lub no. Thaum kuv tawm pais lawm no ces lawv tsuas nyob txij li xab peb nqis xwb na, tab mas zaum no lawv rov qab tuaj coob coob nyob rau xab plaub lawm, ho xab tsib ces tseem tshuav yog tshuav plaub hoob pob saum no tsis tau muaj neeg tuaj nyob. Neeg ces yeej nyob ntsawm nkaus ntsawm nkaus na rau qhov tias qhov hauj lwm no nws ua hmo ntuj ib hlis ho ua nruab hnub ib hlis na, ces nws kuj tau nyiaj zoo thiab ces cov neeg kuj nyiam tuaj ua thiab nyiam tuaj nyob kawg li na. Tom no yog twm teb, yog cov poj niam pw. Ho lub xiav xiav kuv nyuam qhuav tsom no no ces yog txiv neej pw. Sawv ntxov kiag ib pliag 7 moos 30 los yog 50 no xwb ces cov neeg nqis los ces tej kev no ces ntsawm nkaus kab no rau puag nram no xwb tiag. Ces cov tsheb tuaj thauj lawv ces yog cov tsheb me ntsuab ntsuab tom no, ntsuab ntsuab dawb dawb tom no na. Tuaj li ob lub los yog peb lub ces thiaj thauj tag cov neeg pais ua na, vim rau qhov tias qhov no tsuas yog lawv lub chaw pw xwb, qhov chaw ua hauj lwm tsis yog nyob qhov no na, qhov chaw hauj lwm nyob puag tod. Pas mas li 30 nas this thiaj li txog qhov chaw hauj lwm na. Tuaj nyob nyob hoo nkas li no, mus lawm rov qab tuaj txog mas kho siab tshaj plaws li na, tsis quaj los kua muag los li. Cov no yog cov nplog, lawv yog cov uas nim no saib tsav tsheb nyob rau tom xab thas nis, cov tsheb lawv fais na.